Assalamualaikum. Tadi banyak urang siko, ndak ado nan manjawab doh. Assalamualaikum. Kurang aja. Ndak manjawab kau doh. Banyak urang siko ah. Assalamualaikum. Berencet. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Siang gaek ko, waalaikumsalam, masuaklah. Lai buliah masuak, Piak? Tu yo buliah je, urang bausaho siko mah. Duduaklah dah. Jadi. Duduaklah. Baliaklah. Siko dah duduak, ah. Ano duduak, Piak? Bacuku den ado, bacuku. Bacuku duduak lah, kali lantai tu duduak dah. Ha, duduaklah siko, ah. Ah, takana di den, Piak, sabalun duduak, ah. Ha. Ko sabalun duduak den kecek ka kau, ah. Ha. Buah apo bayia? Duduak ajo dah siko. Ah, buah apo bayia? Kalau anak-anak 15.000. Ah, tu? Kalau nan manangah 20.000. Ah, dewasa? Nan dewasa 25.000. Kalau nan gaek? Kalau nan gaek sabanta den tinju. 30.000 nyo. 30.000 pati larang. Eh, iyo. Murah lai mah. Murah lah. Yo, ado bapiti, eh. Ado bapiti, pai bacuku, eh. Saparo apo? Kito bagi aja. Ah, duduaklah siko, bah. Ai, mati lampu, Piak. Eh, talampau lampu lai. Eh, bapo lah bacuku siko lah. Eh, kau bunuah dah. Den panang je lah. Ah, mirip cuku Aliando yo. Wah, lah gaek cuku Aliando je. Eh, iyo. Kau ndak tahu reman deh, mah. Reman yo. Alai. Kali-kali ya. Alun kanai abuak lah kali-kali sakali. Kali-kali ya. Bapo lah caro bacuku. Balah siko lalu ah. Kali-kali ya. Jangan sampai kali-kali kau, awai den. Ai. Ai. Sayo mato den ciko di kau. Dah, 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 awai udah deh. Kau semprot jiko, ha? Itu bakon lah, kalau dak disemprot tu ndak lancar nyo beko dicuku deh. Gata-gata iyo leh, ah. Kan tu apo caro lai? Iyo nyo nak muko den ke cuku deh, Piak, abuak ke cuku, ah. Ko muko den ko cuku mah. Di ateh batu ko ado lah abuak, nak ka dicuku sagalo abuak ke deh. Oh, ko cuku sado nak ka iyo ciek alah deh. Tu abuak ateh, abuak bawah ko cuku, abuak siko. Tapi mancuku abuak tu sakalian abuak den cuku. Ndak namuah pasang cuku deh kan. Alah sangenek e cuku mah. Sangenek e lah cuku mah. Ko semprot. Tantu deh ko ancak den buan dah masuak aia tadi. Susah awak manyuku ang gaek. Eh! Kali-kali, Piak. Oh, alah, mah. Alun sudah lai tu. Alah, mah, 100, mah. Eh, apo lai, keh? Alah, mah. Lah barasiah tu, mah. Alah, mah. Bukakan sawang kau lah, eh. Lah, mah. Ah, piti mano? Hah? Piti. Eh, piti lah kau tanyo ni ka den. Ko mato den kah? Ha, jo apo paubek dek kau kah? Yo, gali lo gaek ko mah. Kau bayia paubek mato den lu, den bayia pacuku kau. Eh, iyo. Tu caro. Bisuak jan masuak ka salon ko lai. Nak masuak ndak ado alah sakali kini mah. Kini ke so takanai den di kau. Ko mato den lah 110, ah, ibarat Honda ko lah mati-mati lampu seng mah.